Kardom Karbi Anglong Live kelang atum non. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen neli Bikram Teron lapen neli along nangcherapdun cameraman, nelitum Samson Ingti. Nelitum non ajo apor non porphai baji nerkep aso selo. Nelitum dak kevang Koilamati labangso havar, kevang athepi abangke nelitum dak Pangti Kro arong amekar Lisa Hanse sangho ahem atiku alongsi dolo. Nelitum alanglitum aphan neli birta ensi alangli pini ma apor do masi nelitum vanglo. Daksi nelitum sitame choran kadokave thiklo, alangli si kru thai mepik. Arnam pini ta nelitum aphan ardom pilo. Lasi pini alangli along kevang athepi abang lalo, alangli ke ihut si nelitum Karbi angbong pen ke, ladak havar pen ke, Koilamati havar pen ke. Jasemet Chokihola. Chokihola havar pen ke, diak tha. Chokihola havar pen ke alangli sitame inut, jasemet, rat angno kangnek kangni labangso pachelai abangphu lo alangli sitame. Penang an alangli chethanglo ahut sitame. Ahut ke, itum non, birta chobai Mukrang Bey ke, alanglitum pen sita paphrang lang. Ipu parlam ni alangli si kechenglo, lapu pen ke. Lasi alangli pachelai thekpik, lapen, pachelai rat aphan bang 100,000 amuluk aphan la mei meeting along sitame kadokave aphan pangnek ta lasi isi a-art kadokave atum ke un-e. Laso bangphu bangphi labangso art thek nangji, la-an te nangli monit aphan pangnek un-e. Lasi pini alangliphan pini nelitum Karbi Anglong Live pen alangli konatsi kedo ma, alangli alam amo arjulong verlo. Tame alangli nasi do ma kosonsi alangli non kedo ma, lahai aputhak nelitum chiniji aphansi alangli along an vanghumrilo. Pen pini abangke nelitum Karbi Anglong Live kelang arat aphan alangli nangpangnekdun. Tangte nangli nangchethan non, nangli rong, nangtum korte bang ko-an ma, sarpi sarbura, nangli nasi school charli ma, lapen pi apotsi nangli men ke Lisa, Lisa pulote nangliphan apu parlam kali. Ya, itum ke di Lisa, Lisa pulote sorlo men ta dodo. Ala. Lasi nangli angton nangchethan non. On ide cholo. On, on. Neli mahang kethek ke 1979 aningkan si mahang theklo. Lapen neli Duarbagori angkang alongsi mahang thek. Bonta me neli bihek ako amatsi ako dak Nilip angbong pen Chokihola alongsi neli dodun. Neli po atum dak Pangti Kro arong nangvandetlo, lasi daksi thedinglo. Lapen neli men ke do-o. Neli men son phli do. Neli men is, neli po atum nangke-irvek abangke Lisa. Lisa Hanse pulo. Si neli nursery pen school dunbomlo, class 5 an kele an abangke Arloso Lisa pu dokok. Hadak he? Hadak school along abangke. Oi. Amat ke laso dokoklo, mane neli ta class 6 an abangke, men abangke ako che-change thuphi. Neli abang. Pi apot lom te nangli che-change phit ke? Change phit adim abangke Arloso dokok apotsi, Arloso pen double dokoklo pinso, Arloso ta amen abangke isi same pen nanglo. Oh. La amatsi neli nangli abang therak ikduklo he? Therak ikduklo. Amatsi neli methang amatsi admission ta admission chedak. Amatsi class 6 an pen abangke neli men Tenson pulo. To pulo Tenson pik ma nangli halaso ta. Oh, la Tenson jodi si Tenson chire. Tenson pu halabangso ahut a-meaning abang neli chinine. Sitame kopi matha si nangli Tenson chini. Monit atum along amen Tenson pu karjulong do, hadak Duarbagori Roton Ingti atum akorte akebisi abangke Tenson pu ke. Oh, mane nangli Tenson chipidetlo. Lason pensi neli men chi-irdetlo. Oh, okay. Lapen labangso aphi ako neli men ako isi chethang thulo, neli ta ene rong alom pene football kepathu dundun. Football pathu dundun pen dak Nilip along district player kemandun atum banghini kethom do, latum pen ta neli chelang rappo, neli ta pathu dundun. He seta. Lasi neliphan ta side wing, right wing nathu nangpekpo, neli ta goal ta pidun longlong. Asam lo jo. Amatsi neliphan nangke-irvek dak Tokbi arong, Joyson Tokbi pu lasi, Chinese pu nang ha. Chinese pu lasi, neliphan Chinese mane, kopi apotsi alangli nangke-irlo, neli chu avedet. Neli chu ave pin pon ke la arni kesopo ing-i vangro titipo laso amatsi ako neli isi gymnastic mane neta isi hini abangke ining kehang do. Back dive tangho, front dive tangho, pene. Kopi ha? Lason back dive, front dive, lason kechevar, kecharlek pupu he. Lata klemklem. Oh. Lalo amatsi laso arleng Gym kopi ha nangli pu? Lason gymnastic ha. Gymnastic. Oh. Lalo. Oh. Arleng atum charle pupu hedi pu ne, oh, neli klem thap hai ho. La neli klemklem amatsi Chinese pu nanghanglo. Lapen ako dothulang neli men. Neli ning mathalo, isi bak pirthe kevang ke, ison bak neli ta chepaklangdunji hala, disco ari along hehe langpo. Hala bang keklem kopine at adik kang ta tok wok wokpo, anke chodet joilo. No. Kachelepha, kopine bongkroi aso ta, kopine nep dam titi. Anke hala api atum nangpasiksak na lahai aphan alangtum mathathe. Mane kopi apotlo pulo neli ta mathalo latum aphurkimo aphan. Memory aphan. Lapuson lo he neli mathadun asi neli ta thang thekthedet setame pirthe vangnakji apotsi ison bak ne pirthe along monit atum along amoji bitekangji. Laso si neli mathalo, lasi baturi pu. Thang kali, abaturi neli sonse ponlo. Laso asonse, abaturi kesonse ta neli. Komantu aningkan lo ya? 2014 aningkan. Laso ke nangli pariso la? Laso kalilo neli ke pariso, mane chor chiriat lo. Oh, nangli chor chiriat lo? Chiriat lo. Te nangli chor ke rong isi ma? Neli chor rong isi. Rong isi. Na, nangli dong theklong aphrang ma, alangli dong nangtheklong aphrang ma? La chetheklong rok si plangji bo. Laso ke phone avelo? Phone avelo. La ketok he, akhor chok. Love letter. Love letter. Love letter. Oh, love letter ke hit ta hit pik ahut lo. Oh, love letter film he? Oh, Salman Khan. Salman Khan. Kali? Kali. Pilo? Salman Ishaq Gorela. Oh, kalang, kalang. Love letter. 1991. Lapen halaso ahut. Laso love letter ke nangli pilo, nangli hem sophan ke love letter nangpi ma? Lason lo, love letter. Halaso ahut ke, lason lo, pet pen dodo mati hadi. Ketok tok a kopine vo arjan kopine ne. Mir apu ke dodo hadi. Lahai pen lo. Oh, halaso ahut ke methang chedam lilo inut bak. Ludun peon. Peon. La chibi. Peon nang mesen silo nangli. Ta aphrang aphrang la peon, peon aphan chotoi po, peon nangli nangdon dok dam khak po. Lason si. Lason ta cheplang. Oh. Lalo, lapen ako, pen nangli nang-arjulo, nangli korte bang an doma pu ta nang-arju pusi, neli po amen ke Sondro Hanse pu. Alangli penang an chethangdun abangphu. Das dhormo alam ta neli thanponpo, NKBA along ta alangli penang an chepadukdun abang. Pen alangliphan kedamtang Manja along, Jubilee ahut ta alangliphan pine anong e kepajir pon do, oh, lapen lapu Duarbagori anatthu ta pine Jubilee do pute pine alangliphan pine asap sap anong e ta pen alangphan keklem chepaduk pon le. La do. Sarpi abang ke? Sarpi abang pute thangta klemponpe. Ingtipi alangli abang ke, neli pei abang ke. Lasi nelitum abang ke korte bang throksi. Lapen ingjir bang kethom bang kep. Lapen sarpi sarbura pen bang krehini, nelitum ke bang pu pule dorjon isi pu. Dorjon isi le he. Lasi nelitum ke neli kaiketa pachalai ponponlo, nelitum ke korte masi bang throksi lo, ingjir bang kethom lo, bang kep aphan ke neli po atum nang la ipok aphan nangkalanaji aphan ansi chetoroklo, school anatthu ke nangpadun thekthedetlo, lasi nelitum ke neli ke chethan than ma ke, nelitum ke hem isi pen kaporhi class phok keve, pusi neli kethan than. Class phok keve. Class mane phok. Plus pensi class phok kep le. Te osomar bang ko-an? Neli osomar non mat bang throk. Nangtum korte ta bang throk, ko non nangli osomar ta bang throk. Bang throk. Te labang ke pinso arlo pensi bang throk. Oh. Lapulo jo. Oh. Tangte, nangli halaso ahut la kepachelai nangji pu nangli birta kopi ha? Birta mane la non la English along pen neli bi ke funny news pulo, seta halaso ahut abang ke pacho rek abaturi pusi neli. Birta chobai le. Birta chobai. La, lason lo. Oh, la. Tangte la koson mesi laso concept kevanglo, nangli lason klemlo, lason jongsi birta chobai jongsi pangdaklo, mate ningjelo, mate rat angno lo pulote rat atum nangnekji pu, kosonsi nangli mathalo? Ningje dun dun ahut neli pine program dolo pute neli isi apor cho-endunpo, monit atum aphan pangneknek. Oh. Pangneknek. Lasi neli lason neli lam kaningje bang ingnek apotsi neli lason klemponte bang ingnekji la. Lasi neli halaso kapachorai ba abaturi birta chobai along son 25 ne anbak athim neli jongdamsi neli Oh, laso ajo apa, klem city ponlo. Program along ta dodun le. Do, do. Api ke nangliphan nangke, pilo nangkehang hang ke rat atum? Neliphan Konglong Hanse pulote neliphan ladak Nilip along ke kachinine abang ke komlo bon. Oh. So, kepat Nelitum tovar suding ke rang uta, athema laso ajak ta dinglen lang. Highway pen hedi. Anke arong na chinine dan mati, tovar suding si. Konglong, oh, Konglong ma, oh, halaso Konglong pu ya si, monit atum nangchethan ta. Lasi, tangte Hanse saho. Tangte la ko-an ha, 53 pu ha. Pu bang. Ko-an athim si nangli? Oh, kali 22, 23 laso along do. Te laso along do pulo tangte, nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan nangli labangso 23 athim so bang nangli parjura rat aphan pangnek tha. Oh, chao, chao, chao. Labangso athim la-an amat neli rehearsal ave. Atheke ajir ta dingkloilo. Ulang ino camera na. Ajir dingkloilo, labangso a-news kaselam ke. Tame Ko-an aningkan neng de? 2014 aningkan. Ba, penang ajak dolo. Oh, la-an lo. Apotsi neli la-an amat thekthe. Sitame neli asap o chethan chomlang, neli labangso a-news pu selamdet pen abang ke kapachalai dam, penang adim damlo. Damlo means Karbi Anglong chot he, tame neli Diphu la Karbi Club along ta pachalai dam longlo. Oh, Karbi Club along ta? Oh. Oh. Karbi Club along neli pachalai damlo, hala ke Film Artist Festival. Oh. Laso second kebi ahut. Choro lo, choro lo. La dam longlo, lapen ako Taralangso ilitum a-festival along abang neli boita hini kethom anbak damlo. Oh, choro lo, choro lo. Lapen laso det pen ako vangthulo dak Manja arai Satmel do. Dak along ta neli pachalai dam longlo. Lapen ako vangthu dak Balipathar. Balipathar along ta neli pachalai dam longlo. Balipathar lake SYJ atum a-birthday. Laso ahut ta Nangliphan nanghanglo. Neliphan nanghanglo. Neliphan muffler poho pen neliphan aman pen nangpilo. Lasi neli hadak setame pachalai dam longlo. Lapen akehai Joyento Rongpi atum do, Ruby Kumar Phangcho atum do, Purnima Protima Enghipi, alanglitum do. KNCA ahut lo. KNCA ahut lo. Lapen adunthu vangthu dak Silonijan dak Langsomepi along lake chuneng kedamtang February ningkan kimi, Karbi ningkan kimi. Laso ahut ta neli pachalai dam longlo. Lapen dak Nilip abang ke Chethan jok lo. Oh, damlo. Penang adim ke lapusi nangchinilo. Lapulo jo. Lasi labangso news la-an amat kali, neli seta isi hini nangthan pipo, lapen Karbi Anglong Live kelang atum nangli pangnek un-e pulote neli isi an khelo pen kevang therak thumi po. Nangli bor-i tha ke. Neli apor kaprek ta ilitum aphan arnam le evan te doji. Doji, doji, doji. Mathalo. Ning the dolo. Nangli ke dak neli hem achatai along, neli hem arbung along kevang apot nangliphan choro lo Teron sangho. Neli choro parpiklo nanglitum akethe keding atum neli hem nangkehumri apot. Nelitum ahem ke dukpik jo. Tangte, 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 okay. Thang ason ave seta neli ning kachebi do, neli lupik bonsitame neli kereji aphan, kachiniji aphan nening hangpik, ne dukpik bonta nening arlo plangpik. Good. Lasi kenangsot lo. Lasi lake dawai lo. Neli iphrang kedamji aphan ta neli kengkam kimi pachejorji aphan festival along pusitame neli osomar atum aphan pondunpo, lapen dak June atum along pen sitame hadak Diphu along an sitame neli joma pidunpo, neli methang mat ke pusi dunpo, lason ta cherapdunpo. Choro lo. Lapen Neli methang sitame ne la zonal festival along pene lun kelun, puhai huai pene second, anan angdeng ke kelongdun ta dolo. So, nelitum lun ta arju na, sitame non nangli kechethan mai, labangso birta chobai abang nangli non than iknon Baturi abang. Baturi hedi, nangli la se karju nangtung re lo. La lo, la lo, la hok lo. La neli sonni sonthom a-theme ansi thanpon chotpo. Lasi akaprek ilitum charju thu na. Oi to. Lahenlo neli kepahancha Baturi lo. Lasi neliphan Konglong Hanse pu kachethang ilo. Lake All India Radio Guwahati, arni kangsam baji 3 ra minute 45 apor choksi puthot Karbi program dangpon thulonang. Karbi program kevang lake medium waves along meter 272 ra duli, lapen short waves along meter 272 ra duli. Aphrangsi detpi abirta arju iktha, detpi abirta kethanpon abang neli Konglong Hanse, neli kedo Tibin Athoi. Aphrangsi birta kelongpon ateng, kedamtang Thangthang achiklo Langlokso havar along ingnar kelok pen kunda kedoi monit atum kelangdun chethor chethor puta birta longpon. Adunthu birta kelongpon ateng, Chokihola lapen Borpung kacheleng ali kapathe ponji aphan otpon bomlo. Halabangso along pangthek thekthe atum padikdar dunde na pusi kerahi kachikup atum aphan keton kelang ponji aphan arpu pipon tanglo. Adunthu birta kelongpon ateng, Chokihola block a-BDO lapen Diphu block a-BDO phone ari kedak pen ajok bang 30 apran kedam lapen bang 25 areng ahusodun puta birta longpon. Adunthu birta kelongpon ateng, Assam a-Chief Minister Assam kaphuri un ahut tovar ebeng gari ajangthu ikdet pen ajok Assam nithom kebon padokoklo. Lasi lahenlo. To, neli to news nangli ke, thanpon iknon mo. Lasi neli a-news abang ke thanthedet pasta athe abang neli nangthanthu lapu atomo abang nangliphan thanpon bompo. A-news abang neli thanthelo, sitame neli Dimapur havar along ta alam ta neli paphoponlo. Paphoponlo. Dimapur ke pressure cooker kangbok. Pressure cooker kangbok pen ajok bang 30 apran kedamlo, lapen bang 25 areng ahusodunlo, lapen areng ahu keso atum ta non puta hospital si selang pon bomlo pusi neli jongpon. Laphang chingkoi alam ni. Lapen lasonsi Delhi rongsopi along hadak ta krungsai amei doponlo, lasi hadak itum Karbi Anglong a-MP Biren Singh Engti alangli lam keningjedun ateng ke, vo si lang kejun, bi si kaphi-ing, thokvam ke atar apot ati puta alangli paklangdun. Si neli alangliphan jongpidetlo. Laso ahut. Lapen ako Delhi rongsopi along krungsai amei doponlo, halabangso ahut itum Karbi Anglong aphansi alir acham nangpidun tha pu asonlo jo. Si Karbi Anglong pen alir acham kepidun ke Arlong Uti pen tini tithom, Bithi Langso pen thakni pakthom. Lapen lasonsi neli kejongpon do. Oh, lapen ako dak Akhoi Pota. Oh. Akhoi Pota Kalajuni aroi abang ke ahir ingtangpik. La Akhoi Pota pu along ke phan kevan sitame kesiksak nai adim lo. Lasi monit atum la Langkung ajeng kedo-an pen Nilip asor an Akhoi Pota pu chini. Pusi neli Akhoi Pota aphan te isi mention ponlo. Akhoi Pota pu along phan kachingkoi ahir ingtangsak lo. Halabangso along hormu hortar luksonpiklo. Halabangso along hormu hortar kalukson lake an kemungtang alangpong langpong isi, Ingti chikip isi, lapen koi bi, thi, kanthit isi, lapen nempo ketok tangte ingpupondetlo. Acha. Pusi neli kejongpon. Lapen ako itum la India havar along inut a-oso amahang theklo. Amahang thekdet pen ta abang arsem lin 25 dopo. Lasi labangso along ako doctor atum vanglo, langlo, lasi doctor atum kipu tekang ateng abang ke labangso oso the-ong arta do-ongji, than-ong chini-ongji. Kopi ha? Lapen aphek arlo hi do, pusi doctor. Oh, lason si than tekang. Oh, to. Oso ke the-ong arta do-ongji. Oh, lalo, lalo, tem. Than-ong chini-ongji. Lapen aphek arlo hi do. Oh, lalo, tem. La neli ke mention damlo. Oh, okay. Lapen MS Teron. MS Teron pu aphan abang ke halaso arui pangthek thekthe atum jongpon le. Oi. MS Teron aphan la? MS Teron aphan. Oh, nelitum akurjon atum si. Oh, lapu ne zone neli rong, ne sorry, pini neli. Lapu lo. Okay. Lapen hala, ako neli jongponthulo Muniram Teron. La alangli ke arong chevoijuilo. Oi. Mane pametang thilotlo. Oh. Lamasi, alangli asomar pamo tekanglo. Si asomar pamo tekang lake inut ra bek. He? Inut ra bek. Koson ya ke? Inut ra bek hala. Koson ne hala aphili lo bo. Oh. Masi hala aphili lang pusi inut ra bek. Oh, acha, acha. Oh. Jongpon. Okay. Lake hapo. Lapen laso isi a-news mate isi a-film along asap o, kopine Junur rem hoihoi ta klangpondet titi la-an ta neli ning mathalo. To, neli. Lasi Kalojuni aroi along, inut animsopi lang ke ha ajingya arobor kekom ong amat ajingya langpondet. Oi. Lasi lake ri tarlip bomlo, bonta longlelang. Oi. La neli. La Kalojuni aroi lo. Kalojuni aroi lo. La, oh, te laso neli news alongsi dokoklo. Dokoklo. To ke dothulang pilo me. Labangso along ke neli kejongdam, neli ta chetengne thurem lo ho. Neli. To, thanu ri thana do. Kalang. Pine kalang nang dolang ma? Neli ta la news along abang ke, chetengne thurem lo ho. Ta lapulo, neli lake news pulo. Ne, neli paturi pulo. Lasi neli abang ako la rat along kepangneknek thu abang ke, neli lale a-item isi thulang. To laso item ta damlo nelitum Karbi Anglong. La abang ke la-an abang le damthu nang. Lasi neli rat along, neli kepachalai damcheng ahut, neli program akethe ne pu hisap lo, festival along. Festival along hala ta isi achatai abang ke Singmirjeng di. Singmirjeng, Longmirjeng. Ke la hichot abang si Longmirjeng pu di. Si neli target lo, Longmirjeng achatai lo. Longmirjeng achatai lo ke monit dopikpik. Kalang. Monit dopikpik. Lasi neli daksi apor chohang lo. Neliphan 5 minute apor nangpilo. Oh. Si non amuka lunlun det te, amuka pachalai po. Kangnek. Kangnek, nek na pulo. Oh. Lapen hala film along klangbom Teron Pongsi pu do ke di. Do, do, do. Teron Pongsi abang neliphan nangpalamso do, nangli la-an monit aphan pangnek thekji ma pu. Oh. Ta neli mathalo, klemlang langpo pu. Si neli pachalai thulo aphi abang ke pachalai tha pusi neliphan apor nangpithu. Minute 5 kali neli minute 20 ba parchet along nangpithudetlo. Si nangpithudetlo. Minute 5 aphan kalilo he. Oh. To tangte nelitum Karbi Anglong Live kelang atum aphan. Lasi neli lasonlo. Atomo si kethan ponpo. Sarpi pen sarbura. Ha rit dam chomchomlo. Anke hala musi pen ne pinso abang ke vai ponbomlo. Arloso abang aphan nangpulo hala arlo anatthu alo nangheppet meji ma sarpi. Oh. Pulo. Hala arlo anatthu alo rok apot nangheppet meji ma sarpi pulo. Sarpi abang ta longdang penak ma, I have no. Huh? I have no. Mane? Anke English damjuilo ke. I have no. Oh, acha. Oh. I have no. Oh. Sarbura abang nangmathalo. Oh, sarpi nang English ta thekthu ser pu. Oh. Oh. Anke sarpi abang to mai sarbura athai ke-ong tha. Oh. Athai kalilo sarpi 29 ke-ong lang. Oh. Ya. Acha. Langsonlo, neli lasonsi kethan tha. Oh. Ako? Anke inut amonit netum aphak ke kethe-onglo. Oh. Si bongkrui ta chune phai hedetlo. Kethe-onglo. Kethe-onglo, ingreng uk, ingreng kluk titilo. Amatsi ingnar theklo. Oh, mane phak nang ingreng klok titi mati di. Ingreng klok titi. Lasonlo jo. Amat ke hala parok mane ahom atum aphan hedi kethan. Lasi alam abang ke than thapthaplo lako abang ke. Amar gahori hole angmi keding kechakchak, angmi miri sak nang na uk sup klak bak oboi kore. Jo, lapuson he. Than than ke. Koson la, koson la. Koson na? Amar gahori hole, angmi keding echak chak. Chak. Angmi miri sak nang na, uk suk klak, bago bol kore. Jo. Lapuson. Acha. Lapen neli, pen ne cheng thip aphan ta bonai. Cheng kethip Karbi atum acheng ke jumepik pusi neli kethan than. Rong isi dei rong isi, rong isi dei rong isi. Uyo. Karbi atum acheng ke jumepik. Acha, acha. Hala Adivasi atum acheng ba nangthipdun thupo. Nang nangchithur chithur chot. Ne nangchithur chithur chot. Hala lun ba nangchengdun thulipo. Ipen rak-etlo, ichoi rak-etlo. Bubu ta. Anke hala tobla atum abang ta nangthipdun thulipo. Tobla atum abang nangthippo. Nang le ketong, nang le ketong, nang le puputi ko, nang le puputi ko. Bubu ta. La cheng thip ase. Oh, gung tok tok gung tok. Oh, la la. Ke hala Okhomia atum acheng ta dolang. Oh, Okhomia atum acheng abang ke ek din hajira, der dun, der dun. Ek din hajira, der dun, der dun. Bubu ta. Lapuson. Acha, okay. Lasonsi neli pachalai ponpo, atomo abang. Oh, than chinilo, ponbom, okay. Than ponbompo he. Oh, to, ako chiku thuru. Sarpi pen sarbura, emergency, asopi keso, chelang damji aphan damlo. Anke gari chethap raprap lo. Chethap raprap ta sarbura, sarpi abang pen khalo sarbura. Nang ke le daprang ne po aphrang ni thamot. Alang maha aphi thap, kechethap. Lungvet gari lo. Koso si le dap. Le dap. Le dap rappetpo. Oh, le dap rappetpo. Maha sarbura abang sun lo ke. Sarpi ta luge luge ledun rok. Hala ke sun po tong thekthe ako ama ledun rok lo. Amatsi aphi abang ke. Mai sarbura non anta lele lang ba. Jo. Lapu. Lasonsi neli kethan tha. Pen neli hem asor atum aphan ta kakangnek ta ahut pen chibhong pasai pasai dopo. Dopo, hem si ke. Lason ahut to pachalai. Chuhet ta hem asor abang ta aning ithi seta. Phungset, phungset phung-et. Phungset lo. Tame alang ta upai ave. Lasi ne alangphan ke, alang men ke Kakiling pu ke. Kakiling, ha? Kakiling. Men binong le? Men lo. Men ke Ka pulo, akor abang ke Kiling pi lo. Lapu lahai jo. Amatsi alangphan ta ne pachalai hisap la alang aning ithi ong amatsi alang biduk ason kave alam sa aning nangthilo. Si neli lun pensi kethan. Ranam rani le mo e pilote doji bo Kakiling pu. Amat alang ta upai bedal. Ingnek nangkok le. Ingnek nangkok. Lapen ne la ru keduk, ru patpetpo, anke ru abang dukokpo bo. So ru dukokpo, ok atum abang pu nangherreipo, laso aphan ok atum kachingkring. Ok abang ke, ru abangsi ok aphan kachingkring. Ru abangsi. Lasi laso kota neli than than he. Mei along ke. Lasi chongthuiri nephan, nepchekji nangphan, kelang abang vangji nephan, pondetji nangphan. Eh? Chongthuiri nephan. Ru lo. Mane hala ok nangtherai bomlo ke. Kevangpo jangji det titi ako chedam thuju. Ako nangherai thupo chedam thuju jang jangji det titi. Jangji, si ru ta aning kethi lo. Chongthuiri nephan, nepchekji nangphan, kelang abang vangji nephan, pondetji nangphan. Wah. Assamese pen ta ningjedun thatha titi. To, dan noi, dan noi, nangli. Nujukabi muk, dhuri rakhim tuk, sabo hibo muk, loi jabo tuk. Eh? Hindi pen tha tha tha. Hindi to na. Oh, bapre. Ayo, ba. क्या देखेगा हमको? हाँ? पकड़ेगा तुमको। हाँ, हाँ, पकड़ेगा, हाँ। हाँ, देखने को आएगा हमको। हाँ। ले जाएगा तुमको। Oh, paya. La. Dilwale Dulhania. हाँ। Laho si heloi thap heloi phru titi. Heloi thap heloi jumulo. To ko. Lasonsi. Tini dus lama chere ko. Lasonsi. Jam berapa? Lasonsi keklem ponpo anke. Hala, thanbom ahut abangke neli ta isi bak a-theme abangke di headline abangke chetok ponpo, asonpo, anke neli kedamtang an along tin kedam setame neli lam ingnek ne abang ave. Koson niyom ne neliphan ta neli chepindak nang nang hadi. Seta, nangli thekser pusi chepindak non amat ke ingnek lang pusi neli. kecheng nangli halo jang borok chihu tha. Keho neli lason do, hirjir ta asap sap klem klem. Damlo, damlo. Neli hirjir ma lo, neli men ta Chinese lo, lasi hala a news along ta ne selam pon laso ta. Lasi pani korokrok. Eh? Pani korokrok. Behem kajok. Eh? Ne hem nangdokok. Eh? Ne pen chelanglo. Abadu ne enkok. Hui. Nata neli hirjir lo. Oh, nangli kiling pisi anta enkok. La ta hirjir lo. Pen Ako? Lamparlin, pu hedi. Oh, to, damlo. Lamlir. Lahai ta neli klem. Damlo ti. Lamlir. Toksor abi kachevoi voi api neli ot. Kopi pal ke, oh. Lake. Phulu le dalo. Toksor abi kachevoi voi api neli ot. Lake. Tokbi asor kachevoi aning ke-oi. Oh. Pulo. Okay. Pen akrapdang krapdang. Provi kedon ham. Voktham le tongchok, achipru moiva. Kopi phalo ya. Daprang, daprang. Vopri kehon dam. Thokvam chetonglo. Nangchirui voiphak. Pulo. Acha, acha. Oh. Inut amonit abangke bang aso aphan ington re. Alam le jo. Si aning chereng no re lo an ta chothekdetlo. Si ne pini parok amonit aphan ington re lo ko, ining chereng no re lo. An ta chingtungte ko pudang. Kopulo ko nangkangton ke. कुत्ता का बच्चा का हमारा pulo ko. Hoi. कुत्ता का बच्चा का हमारा. Oh, oh, acha. La-ansi aning chereng no. हमारा pu ta mena aphan lo bu. Amethang si meme lo la. कुत्ता का बच्चा का हमारा. Taho, kepudun ke. Acha, acha. Oh. Ko inut abangke, bang aphan kangtondunlo lata Hindi pen lo. आपका जंगजा खुर का सुन लो. हाँ? आपका जंगजा खुर का सुन लो, तुम्हारा माथा में दो बस्ता गु है। हाँ? Hala. Ayo, kama. Hala, si matha ke. Nangphu atar lo ke ma, pu alam. Oh, jaga. Acha, acha, om to. Phalai dam ilo neli ke. Dothulang bo. तुम्हारा माथा में दो बस्ता गु है। Tang, ta, iningjedun ke. Kangton lo ta lake. Alang la. Hala, ru chodulo. Ru dulo hala inglong asor atum ke la ru krakso kedu kre di tim. Aning hang ulo lason. Aning hang o. Mane arjang alang pong pu asek bikokpo, pu bang apong vorlo. Anpar ke plak sai sai po, plan avelo, hip helo. Kene arusit pen ajat ta avelo. Lasi hala ok nanglong-olo, laso a-ok kechevanlo, mase la parok abang arjulo. ইমান ৰাতিপুৱা ক'ত মাছ পালে, ভাইটি? pulo ke jo. Ta la ko abang thak thekthe. Thak thekthe ma setame thak nangkokpo ke. Thak nangkokpo masi la ko abang thakthu abang ke. Kumuli abap thumpet, achilon vatpet, atengri vatpet, plak sai sai ingdi ak ak kachingkin nong pangkep ho, upor pora kula mas aipo mongthing. Pading thupi. Oh, paya. La ko abang. Kopi ha, nije dutha. Kumuli abap thumpet, achilon vatpet, atengri vatpet, plak sai sai ingdi ak ak. Kachingkin long pangkep ho, upor pora kula mas aipo mongthing, khot ke ma ho. Dothulang nangli, neli long, dak pen. Vo kangreng ta, vo atum ta ahom lamthek pu ta neli than tha. Oh, de, dan lo ti nangli. Vo atum ta ahom lamthek pulo. Ajar abulo he? Kali lata. Habit avo. Habit avo. Habit avo lai. Thungli atum lo he? Ijat jat ni avo do lason he. Lasi. So vo ilong adim rit pan ang do tangho. Kepan tang dolo. Si ijon avo ke ardon lo. Ardon si. Itu kar katise, itu kar katise. He? Kopi avo lo ke? Vo cherok lo ho. Oh. Itu kar katise, itu kar katise. Wah. Ijon mang vang ma janu, pu ma kat. Pen ako ijon avo abang dothulo. Oh. Inut amonit ke an ketunji aphule abang ke asap sove amonit ke bangpho bak do. Anke ladak pine Langpong ta long thai avelo. ason kaprek ta long thai avelo. Dak si an pensi suli nangpo, chok nangpo. Lapu le jo, Teron sangho. Mangke laso kamatha ding un ahutsi vo jon bang nangyarlo. Vo jon bang nangyar amat sop di det, sop di det, sop di det na. Kopi avo bang lo? Pi avo lo ne avo ke style habit avo laso kangreng do do. Do do do. Amatsi sop di det, sop di det pu amat lako bang ta jok-et amat men ta men chik ta. Oh. Lapu lo jo. Inut amonit bang ke. Hor kangri thektik ta. Hor kangri thektik dong aphir aphar si chininelo. Amat ke hor kangri dam pu. Kevang hadak bang ke kaphere aning avedetlo ke. Thiri nathu nangvurpet ta. Tovar bang vangve pu. Shortcut le? Shortcut bang jeli thiri na. Ha thiri nangkele an bang ke. Hala hor anisa ta kejutlo ke jo. Hor anisa ta kejutlo kaphere bang vangjo jo. Amat lako ta lun nanglun ta. Oh. Paphere ke paphere reja aphan na jo. Teron sangho. Amat lun nanglun. Rego, rego, re age, puta. No. Halatum ta la thiri api atum ta. Tururut, tururut. Okay. La we, halatum bang ta, an ke kephere lit ong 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 lo puke. Inut amonit bang ke, tereng chuthudun. No. Inglong ba? Inglong. Tereng chuthudunlo. Ajo amang heman lo. Murgi ta diok pudang. Hei, jo. Ke murgi ta diok. Vo jon nangpi nangji pu alam lo ke jo. Oh. Ke vo jon nangpi nangji pulote Karbi atum ke phere meme lo la. Lam kilo. Lam kilo. Monit si nangkehang lo. Oh, bapre. Lapu lo jo. Amat lako bang ta murgi ta diok pulo puthot adap thangdang lo ke. Ta ningve ta amek jangli po, ningve koson pone dei. Oh. Alam lo ke ya. Oh. Amat apot isi bak keklem nangpo ne ta murgi ta diok po pi nangpo broiler that ma halang na varphit na. Oi. Oh. Broiler that ma halang na varphit. Anke ajo amang heman lilo. Oh. Murgi ta diok pulilo ke. Oi. Murgi ta diok pulilo, amat lako bang ta dile tu. Ne broiler nakhai niki, puta. Amang na kechidan lo. Oh, okay. Amang ta chedan sop lo lako bang. Okay. Ason lo neli kangnek. Dothulang ti nangli chihutha. Ho, mo winner lo jo. To boli tha. Lun pen nangpacherai dolang bo. Lun pen ave. Lun pen kepachelai dolang ma? Ave tame, dolang ma? Hirjir lo neli. Mo pen kethan pon abeng lo neli hirjir along pen paklang pon pon. To paklang pon ya. Niphu sabura kesoti. Keso ta akidney. Se chelangdam Guwahati. Akidney kerak ahutsi damjui me arihing. Doctor atum chomatha vaiphit. Nangthapdun thot ke chainong jarsi ati. Niphu aphan hem vandet aphi. Arnivang kaphi-ing gakhir litar phli. Ayo, gamcha bhi khul gaya mera. Lingti ho gaya, kya lo? Niphi vang chomatha vaiphit. Ijor damdet ke Diphu ahithi. Kenam pondet ke Kengsang Asami. Aphi ke niphu aphi vitkri. Lata neli pachalai ponpo. Okay, dolang bo. Do ke, dolang, seta. To, aning dolang bo. Audience ahin pen, pine dolang bo. Pine dolang bo. Neli osomar atum aphanta thantha. School kedun ahut ke. Oh, lapu aning lapu dolang. Osomar atum. Adungan, adungan. Oh. Osomar atum aphan. Asi betul no? Osomar atum aphan kethan. A mane akleng. Asi kethan than. Non le A for apple, ho ja hai. A mane akleng. A mane akleng. Lapen D mane adakvam. Adakvam mane thokvam. Pusi kethan than. Oh. So, D mane adakvam, adakvam mane thokvam, lapusi adakvam atum ke sedengkak. La la yen kethan than. Lapen B mane akibi, akibi ke bi. Neli osomar atum aphan thantha arere lapen ako neli la ke draw. Drawing ta neli klemklem. La blackboard along ta. Dunti ado bemari. Aphu keso pupo lavo pacheplangdet. Lapuson son. Drawing pen. Lapuson pacheplang. Klemklem. Lapen inut apinsopo. Inut akorjang aphan aning doklo. Pupo la kuri po, okak pacheplangdet. Oh, lapuson drawing, lata. Drawing pen. Klemklem ke, lapen. Oh. To kopine hirjir pen doselang ma? Hirjir abang ke neli, hirjir abang ke pakom he. Oh. Ta la non ason kangnek abang ke neli ta pine program along kote isi prepare si damdam Oh, te ma. Ilitum labangso ajaimek pajutji aphrang phrang. Oh. Amu nangli labangso Baturi abang 2014 aningkan nangli mo pen Konglong Hanse. Laso kachethang Baturi abang puthot ningje thuta. Nangli luan pen kecheng pen kejut. Kecheng pen kejut. You sound continue. Oh, camera not lang, no? Neli continue abang ke thek-ik e. Nangli luan pen. Neli ta. Bor-i tha. Kado ida nang ning nang bor-i. Sir. Neli halaso aphan kebonai kecheng ahut alam neli than tung lang. Oh. Neli bangso Baturi keselam ke neli keypad aphone along pensi selam. Eh? Keypad aphone. Oh. Keypad aphone along pensi neli computer along an phone lo. Oh, ini la computer along pensi dak along pen achethang-iklo. Oh. Laso adunthu pen ako neli phone along pen ako inut amonit atum akorte lo, Joel Kro, alangli Kerala theology pass si vanglo. Theology pass amat alang kop abang ke net lem thek aso. Ta laso net ke-en thek abang ke Avelang. Ave do seta komhek dahai lang. Avelang. Dak nelitum onsor ta alangli avelang. Avelang. Si alangli si net along nangpathai pi. Ba. Net along nangpathai pilo, lapen aphi abang ke net along pathaidetlo, amat inut akorte abang, Baithalangso Sarsing Teron pu alangli picture edit det. Oh. Nanglitum ta theklong tahai lo. Picture kedo. La Jangja le chiphere det he. Long kachekap hai hai. La alangli si edit lo. Choro parpiklo neli alangliphan ta. Alangli nang-edit pi apot. Tame alangli abang. Ta ilitum non Karbi Anglong Live kelang arat ho nangli puthot ningje pon-ik tha labangso kecheng pen abaturi. Nangli mobile pen ai-non-ik tha, mo ilitum edit dun na. To, nangli. Apor alam ta do, si. Oh. Mo battery mepchok te ilitum siksak lipo, kanal ka nong ya aju ta po aju yo. To nangli ningje-ik tha. News than pen. News abang he. News abang la-an continue neli ta prepare ji det, pusi ta thekan. Aprapji no, mo la mepchok te battery. Lang reng van tha te. Oh, lang van pi tha. Lang van tha. Chitok tang po me buti se tang pon, nane ne du. Duri te do, do he ta. Do sonde pakapik. Lang van-ik tha. Lasi penang apor dolo. Si nelitum ta Diphu rongsopi an kechedam nang heloving lang apot. Mo apor mesen pulote nelitum puthot alangli pen sitame ako chini jam padu thulo na. Lasi non jutje jutje aphrang phrang alangli non jutje aphrang alangli ahin pen ako puthot labangso news live lo alangli ta. Ihut si ke Chokihola pen ke kachethangnei Konglong Hanse pu. Lasi alangliphan nelitum puthot cholo ma nangli. Penang an soi lo ke nangli. Thu. To, nang ne. Ningje pilo nangli. Neli Baturi lo. Lake All India Radio Guwahati, arni kangsam baji 3 ra minute 45 per choksi puthot Karbi program dangpon thu lonang. Karbi program kevang lake medium wave along meter 272 lapen short wave along meter 272. Aphrangsi detpi abirta arju-ik tha, detpi abirta kethanpon abang neli Konglong Hanse, neli kedo Tibin Athor. Aphrangsi birta kelongpon ateng, kedamtang Thangthang achiklo Langlokso ahavar along, ingnar kelok pen kunda kedoi monit atum kelangdun chethor chethor puta birta longpon. Adunthu birta kelongpon ateng Chokihola lapen Borpung kacheleng ali kepathe ponji aphan otpon bomlo, halabangso along pangthek thekthe atum padikdar dundetna pusi kerahi kachikup atum aphan keton kelang ponji aphan arpu pipon tanglo. Adunthu birta kelongpon ateng Chokihola Block BDO lapen Diphu Block BDO phone kachelo pen ajok, phone ari kedak pen ajok bang 30 apran kedam lapen bang 25 areng ahu sodun puta birta longpon. Adunthu birta kelongpon ateng Assam a Chief Minister Assam kaphuri un ahut tovar ebeng gari jangthu ikdet pen ajok Assam nithom kebon padokoklo. Adunthu birta kelongpon ateng Dimapur havar along pressure cooker kangbok pen ajok bang 30 apran kedam lapen bang 25 areng ahu sodun lapen areng ahu sodun atum non puta hospital alongsi selang pon bomlang puta birta longpon. Adunthu birta kelongpon lake Delhi arongsopi along krungsai amei kedo un ahut Karbi Anglong pen MP sir Biren Singh Engti keningje dun ateng ke vo selang ejun bisi kaphi ingthok vam ke atar po ati pu alam ta alangli paklang dun. Adunthu birta kelongpon ateng India ahavar along inut a-oso amahang kethek, alangli amahang thekdet pen abang arsem din 25. Doctor atum kipu tekang ateng ke labangso oso the-ong arta do-ongji lapen than-ong chini-ongji lapen aphek arlo hi do puta birta pachinipon. Adunthu birta kelongpon ateng MS Teron aphan pangthek thekthe atum jongponlet puta birta longpon. Adunthu birta kelongpon Mister Muniram Teron alangli arong kachevoi alangli kepamo tekang asomar inut ra ibeng puta birta longpon. Adunthu birta longpon ateng ke Kalujuni aroi along inut animsopi lang kehat ajangja arobor kekom ong pen ajok ajangja langpondetlo, lasi kiri tarli bomlang bonta longlelang. Adunthu birta kelongpon ateng Chokihola Akhoipota pu along phan kachingkoi ahiring tangsaklo, haladak hormu hortar luksonpiklo, haladak kove bithi akanthit lapen nempo ketoktang lapen kove bithi lapen ingti chikip isi lapen nempo ketoktang ta pangbopondetlo si pusi birta longpon. Adunthu birta kelongpon ateng lake. Aduh, dari sana tha. Choro parlo, penang nelitum aphan Karbi Anglong Live kelang atum aphan alangli nangpangnek dunlo, neli ta kangnek ong pen focus so thibang le jo. Lahok alangli pachelai thek binong lapen si art lo. Sami alangli penang aningkan 2014 pulote non 2024 an lo jo. Penang aningkan ajak dunlo alangli. Lapuson mane pachelai, lahai ke rehearsal nangve. Si alangli rehearsal sepin bes tame ajirpo atum adon atum kadokave ta dam labangso program nanglangdun masi, live nanglangdun masi, alanglitum pensi chingki dam masi si rehearsal lo sabu. Sami un-an ke alanglitum aphan pangnek dunlo, lasi alangli labangso ajai mek aphan apor nangchipidun pen nelitum aphan nangchepha pen, nelitum sami dak an nanghumri pen alangli kiru thai mepik lapen alang sengsa pen nelitum chorapetlo lapen ansose nelitum kipu damji abang lalo, ansose labangso Hanse hem alanglitum bari bithung punon, soksang antik punon, ansose ti cholong junlong verji aphan nelitum ansose alanglitum aphan ranam ahirjume pajir tekangsi pini labangso ajai mek tangte la apor alam do, lasi la-an nington pon ikok nang. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang aphan kardom chipi mana. Kardom. Kardom.